Fi yma gyda brenin y byd ffasiwn, Huw Ffasiynol, siwr i ti? Da iawn, diolch. Huw Ffash, nid Huw Ffasiynol. So pa mae pobl yn galw ti'n Huw Ffasiynol? Was neb yn galw fi'n Huw Ffasiynol, mae pawb yn galw fi'n Huw Ffash, neu Flash. Pam ni de? Wel, oherwydd bod fi'n ffasiynol a bod fi'n Flash. Nawr, ti'n gyfrifol am wneud sash Huw Ffash, ni'n gyda ti? Neu fel fi'n licio gweud, Ffash Huw Sash. Sut mae hwnna'n mynd? Wel, beth sy'n well, wrth gwrs, yw pobl sydd ddim yn haeddi fe, a maen nhw'n cael slash Huw Ffash. Pam ti'n edrych yn o fi? Wel, mae'n beth i tipach dy fi ti, ti'n gwybod? Go on te. Peth cyntaf ti'n neud pan ti'n gwybod bod ti'n cyflwyno, bod ti'n weladwy, ti'n smwddo'r Cris. Mam. Hynod bwysig. Mam ble chi di bod. Wel, diolch am y tip na. Na, mi'n iawn. Ti'n pam ti'n rhoi'r sashes yn mas? Ydy pobl actually yn edrych yn dda neu ti'n trwy'n sori am nhw? Na, maen nhw yn edrych yn dda, mae rai fi gyfadde. Fi'n siŵr bod nifer o bobl yn meddwl o mae Huw yn ei dewisiadau bach yn od. O'i wastad yn dewis pobl i fi'n credu sy'n twmla'n wisgo'n stylish, nid y cynnodd a gynnodd o bobl sydd yn meddwl bod nhw'n stylish yn bod nhw ddim. Digon teg. Fi'n joio gweld ti ar y teledu. Diolch yn fawr. A fi'n meddwl bod eisiau raglen un ti na ti. Grêt. So, fi wedi dod lan â cwbl o syniadau. Right. Be ti'n meddwl o rein? Yeah. Ennill cash dy Huw Ffash. Grêt, ie. Ar y lash dy Huw Ffash, maes bi. Neu bach o gash gyda Huw Ffash. Ie, mae'n sôn yn dda, neu'r un gorau. Ti'n watching Embarrassing Bodies? Ydw'n amal iawn. Gwella rash dy Huw Ffash, ie? Sdim rash dy Huw Ffash, ond licen i feddwl bod cash gyda Huw Ffash.